Bueno, pues como parece ser que nos ha dado una prórroga al sol y aquí no se puede salir, estoy con mis plantitas, ¿vale? Mis plantitas. La calle está desierta. Hay 4 o 5 aquí, tomando el solecillo, chicas. Me he maquillado hoy muy poquito, me he puesto un poquito solo de verde y me he hecho un con aloe que yo congelo y lo dejo en el congelador con té verde y aloe. Y hoy he probado un aceite de caléndula para la piel, pero me he puesto mi protección solar, por supuestísimo. Y bueno, esto me lo pongo para las bolsas de ojeras y las patitas de gallo. Así que hoy con mi sombrerito, ¿ves? Como el sombrerito siempre viene muy bien, los sombreritos de verano. Bueno, pues chicas, esto con mis gráficas, ahí, ¿ves? Escuchar los pajaritos. Yo creo que la naturaleza también nos lo está agradeciendo, ¿eh? ¿Escucháis los pajaritos? Mira, el aloe. Bueno, esto como es en directo, esto es así. Mi aloe, ¿lo veis? Como está, pues en el monte tengo otras muy grandes. Mira qué pasada de plantas. Estas dicen que son para los mosquitos. Ahí tengo mi romero, la del dinero, que no falte, por Dios. Y esas son margaritas. Y ahí tengo mis... Eso lo he bajado para abajo porque estaba arriba como ese, pero he decidido pues por lo menos observar un poco la plaza. Ahora que está vacía ya no me ve nadie. Y bueno, el sol, pues eso, chicas, mira el gorrito, qué bien, ¿va? Y aquí una aprovechando, aunque aún así, aunque está el sol, pero no hace ese calor de verano, ¿eh? Bueno, acordaros lo que os he dicho, es mirar para las bolsas de los ojos, ¿vale? Yo lo congelo, el aloe, yo lo trituro y lo congelo y lo meto en el congelador a daditos. Y entonces me lo paso por la ojera, mira, ya se está yendo el sol. Me lo paso por la ojera que siempre la tengo hinchada y por las patitas de gallo, ¿vale? Y bueno, chicas, yo qué sé, ¿qué quiero que os diga? Mirad, a ver, vosotras mismas juzgad. ¿Vale? Bueno, parece ser que el sol ya... Parece ser que el sol nos quiere abandonar otra vez. Dicen que para el fin de semana, ¿cómo lleváis las clausuras esta? Y bueno, ¿qué opináis sobre el tema de confinaros en casa? Yo ya llevo 15 días. Y bueno, todo lo que sea bien para justificar a unos cuantos que lo han hecho mal y que esto vaya cada día mejorando y cada día saliendo menos gente con coronavirus. Y bueno, ¿qué os puedo decir que vosotros no sepáis ya? Bueno, mira, me he quitado el pinta uñas porque voy a intentar que siga yéndose lo amarillo. Y bueno, hoy no es de moda, hoy es de naturaleza. Tengo ese aloe que lo tengo que trasplantar a otra maceta. Mira, ahí tengo lo de Navidad también debajo. Mira cómo están los cipreses. Y mi aloe mira, que tengo, ¿ves? Salen bastantes cogollos, ¿lo ves? Cada cogollito de estos lo voy a plantar en el monte cuando pueda para tener más macetas de ellos. Porque, ¿veis? Son cogollitos, ¿lo ves? Cada cogollito luego será enorme. ¿Lo ves? Ahí hay 3, 4 o 5. Ahí hay un montón también. Ahí hay 2, creo. Y bueno, esas están mis margaritas. Así que, bueno, aquí, de vacaciones. Unas vacaciones forzadas. Aunque bueno, yo tengo el trabajo en casa. Sabéis que estoy con la abuelica. Y bueno, 90 añicos ya que tiene, o sea que es lo que hay. ¿Escucháis los pajaritos? De verdad que es una pasada este ruido.